Ka̱n ba ŋot mi mɔ däman mak ba ŋot i̱ ca wä lo̱ käp mëë ca wä käp kä POC 1 kä checkpoint kä Juba. Ni mëë ca däman yiɛn ta̱a̱ gui̱dɛ ni̱ni ti diaal i̱ ca inɛn kä social media. Mëë dan la gɔ̱rɛ kɛ bɛ lɛ bi raar bɛ lɛ bi ruac. Yieth kɔ bɛ nyandɔw bɛ yieth bɛ ŋä bɛ yieth bɛ ŋa bɛ yieth kɔn nɛy ti kɔn diaal ti ruac kä social media. Ɛ dee support ni kumɛ Salva Kiir mɔnä kɛnɛ Nuɛr wewnikiɛn. Kɛ ɣöö jɛn ɛ Nuɛr wew. Ɛnɛ ni mëë ca mak ca yiɛn. Cuɔc ku guiy ta̱a̱ guiydɛ kä social media ŋu bɛ gɔ̱r. Kɛ ɣöö nɛ ɣöö SPLM oyee, SPLM oyee. Ɛnɛ mëë ca däman käp cuɔc guiy in yomɛ jɛn bɛ ŋu gɔ̱r. Mëë ruɔ̱n in raan cɛ juur män täämɛ ka̱a̱c ni nyɔ nɛn tɛmɛ gɔ̱r kɛ ŋu cɛ wä nikä. Mi cɛ ŋa̱cni ɣöö ca däman yieen mɛ cɛ maar kä media. Ɛ cäŋɛ ni nin dee lam kual nɛn nɛy ri kɔ̱ŋ mä ŋän kuay lɛ kui̱. Kɛ tëëkɛ yɛt kä nɛy ti ca däman ca kɔati. Kɛ ɣöö nɛy ti ca däman käp riɛŋ kɛ nɛy ni jäl kɛ jäl kɛɛl jɛ. Cɛ jɛn group diɛn in däman ni cɛ tɛ mi̱th yio̱o̱ni ti ca kɔɔc jɛ ti di. Kɛ tɛ ni kɛ ko̱ cay nɛn. Kɛ nɛy ti ya mak ca wä thop. Yɛn Nuɛr wewni tɛkɛ mä cia ŋäc. Bä nyɔn ɛn tim yɛ yɛ kɔc lar. Ti ti lar ɛ täämɛ yɛn Nuɛr wewni. Ko cä liŋ mäni nyam nanä kualɛ wä liŋ latdɛ jɛ bä ka liŋ. Ɛ ca juɔr naath cɔ nyam cualɛ nya Sunday. Wee ɛ ca juɔr naath. Ɛ ca dee wä nä ti tɔ ni Nuääri bä. Ci lɔ wä päl nɛ kuoth lɔ jɛ cɛ wä kueŋ lɔc nɛɛni tɔ ya wä päl lɔ kɛ dɔ̱ŋ ci lɔc Nuääri ci lɔ wä käny. Kɛ ca lɔ wä jiee nyal. Ɛn jɛ ni ka gat kalɛ go̱r ɣöö dee lär duɔ ca jäk kä dee wä nä ni jɛ. Kua wä dee wä bath dee rɔ pär jukur gat dee maar. Ka i̱ ku liŋ jiök ni latdɛ jɛ ɣöö tuɔɔk ɛ nɛy kä ɛ nɛy. Ka luɔt ɛ jɛ. Ɛn ti̱ti̱ la̱rä ti yɛn Nuɔr wewni. Ɛ jɛ nyɔak nɛ ti̱i̱m yɛ ɛn ti̱ti̱ yɛ mi la̱rä ti guɛy ɛ. Ɛ guɛy kɛ Nuɔri cär mi cakɛ bi ti̱i̱m ɛ kɛn walɛ ti. Kɛ guɛy kɛ cakɛ bi ti̱i̱m ɛ na walɛ kɛ guɛy kɛ ɛn ti̱ti̱ ti ba pär wee. Nyuaadun ɛ ca̱r agɔa ɛ ɣöö Nuɔri thilɛ ɛ kɛn ɛ tekɛ buɔ̱m. Bɛ tekɛ mal pɛn ɣɔw bɛ tekɛ mal lakin bia kä ŋa̱c bia wä ji̱ bia cia ŋäc te di mɛ bia wä ji̱ ɣöö cia mä jiɛ lar ɛ ba wä ŋa̱c mäni gaatkun ɣöö ɛn cia lar ɛ ba wä ji̱ mäni gaatkun. A cuɔrɛ kɛ guic ɛn ti̱ti̱ lar ɛ ti ba wä lar nɔ ci tëë kɔn ku lanɛ tëë kɔn. Tɛ gua̱a̱m ba wä ji̱ thi̱n. Tɛɛkɛ gua̱a̱m mi ba wä ji̱ thi̱n ɛn ɛ la̱r kɛ Nuäär kä te jiäk muɔny Nuäär ni jɛ geer wa muɔny ni jɛ geer ko̱ yɛrɛ ram inani. Mi buɔyi kiɛ mi ŋäci jɛ ram nɛy ti te jɔɔru te ni ji̱n ruaak wanɔ kä tɛɛ ram mi dhɔl ji̱. Cieŋ tɛɛ dee dhɔa cieŋ tɛɛ ram mi ci co̱o̱du dɔany ɛnɛ kiɛ co̱o̱du kɛth tuäk kiɛ juɛɛt ɛn bi̱i̱du ko̱ mɛtdan la kieth kɛ ni ji̱ liɛt raan. Kɛ la ba co̱o̱du la dony tuäk kɛ ba bi̱i̱du la lɛ lɛl di ba lɛ lɔth. Mɛ lɛl kɛ ni kɛ Nuɔr cieŋ ya bi̱i̱dɛ tɛ ram mi ci bi̱i̱dɛ pär ki̱th tuäk kɛ ci co̱o̱dɛ pär dony tuäk. Nyɔw ni jɛ puɔc piny nɛ thim latdɛ. Mɔn te di mɛ. Ɛn te di mɛ. Ɛn Nuɔr mi wɛɛ tekɛ buɔ̱m yɛn bia iŋa̱c yɛn mi̱eth ti diaal yɛn nɛy ti diaal lar te jiɛ ro̱l Nuɔr itɔ. Kɛ ɣöö bia mi̱th kɛ kui̱ Nuɔri. Bia yɛ jɛ. A cu ja biadun mɛt ɛ Nuɔrɛ mi la wä duɔr par wee ka yɛ jɛ ɛn rɛy ko̱r ɛmɛnä. Ɛ cuɔy. Ɛn ɛ yɛ mi pal kɛ ŋɔak ɛ ruëë ɛ Nuɔrɛ mi wi̱i̱ na wä riäŋ mi wi̱i̱ na wä riäŋ. Ba kä wä ti̱i̱m ɛn ti̱ti̱ ŋuni ti a läti. Tɛkɛ ti muany kɛ ni kɛ geer kɛ cuɔy. Ɛ Nuɔr ciɛ ɣöö yɛ kɛ ŋäc. Ciɛ ɣöö yɛ kɛ ŋäc cu ja biadun bath kiɛ cu ja. Carɛ näŋ gɔaa. Ba guɔ̱r mäni gaatkun in ti la̱t ɛ ti ba wä fi̱i̱l ɛ kɛn. Cäŋ ya ran ku näk. Lakin bi raan jɛ ŋa̱c ta̱a̱ bi te jɛ kä community ɣöö nɛ ta̱a̱ bi te gaatku mɔ kɛ ta̱a̱ bi wä te ji̱ mi wi̱i̱ ti tekä. Bia wä jiɛ ɣöö nɛ mi jiɛ mi cia la̱r. Kɛ cia mi jiɛ la̱r. A cia bi ŋa̱c täämɛ. A cia bi ŋa̱c täämɛ lakin bia bɛɛr bia jɛ. Kat ji̱n lɔr te di la̱r kɛ kɛn ni ɣaar.